Jadi penyakit-penyakit paru itu ada bermacam-macam ya. Ada TB paru. TB paru itu karena infeksi. Kalau dulu orang bilangnya TBC, gitu. Ada TB paru, dan TB paru ini kuman Mycobacterium tuberculosis yang mengakibatkan penyakit TB ini bermacam-macam manifestasinya. Tidak hanya di paru saja. Dia bisa masuk, kumannya ini pertama masuk memang lewat pernapasan. Jadi penyebarannya, penularannya kayak COVID. Udara yang di kuman yang pasien yang terinfeksi dengan TB kemudian batuk, ada butir-butiran lendirnya, droplet namanya. Droplet itu terhirup oleh orang yang ada di dekat dengan pasien tadi. Bedanya kalau COVID itu terjadi pertama kali dihembuskan, dropletnya terhirup langsung COVID, didiagnosis COVID. Tapi kalau TB tidak seperti itu. TB dia membutuhkan jumlah tertentu, jumlah yang sangat banyak, baru bisa kita melihat ada manifestasi sakit TB-nya. Kenapa? Tidak hanya dari jumlah saja, kita juga bisa melihat daya tahan tubuh pasiennya. Jadi ada banyak faktor, dan terinfeksinya tidak hanya pada saat sekali, sakit TB-nya muncul tidak hanya pada saat sekali kontak, perlu beberapa kali, bahkan mungkin tahunan baru kita bisa melihat manifestasinya. Tergantung juga dari orangnya, pasiennya tadi. Kalau misalnya daya tahan tubuhnya bagus, nggak usah khawatir gitu. Dan ada mekanisme pertahanan, menggunakan masker salah satunya. Ya, salah satu cara untuk membentengi dari infeksi TB tadi. Kalau misalnya itu karena TB. Dan sekilas mungkin mengenai TB tidak hanya di paru saja, karena dia bisa masuk ke dalam aliran darah. Sehingga tidak heran kalau kita mengenal ada TB kelenjar. Jadi kelenjar getah beningnya itu membesar, baik yang ada di leher, di ketiak, pokoknya seluruh tubuhnya ada kelenjar getah beningnya. Pada saat kuman TB itu masuk, dia bisa kemana-mana. Bahkan saya pernah mendapatkan kasus TB mata. Jadi setelah melakukan pemeriksaan mata, akhirnya didiagnosis, oh ternyata berhubungan dengan mata kabur, mata merah yang muncul pada pasien karena ada kuman TB-nya. Ada juga TB ginjal, ada juga TB tulang. Jadi biasanya kalau TB tulang seperti ada tonjolan di bagian tulang belakang, kemudian nyeri yang hebat. Biasanya dikonfirmasi juga, tidak hanya pemeriksaan dahak, mungkin saja hasilnya negatif karena kuman TB-nya ini lebih sering bermanifestasi di organ yang terkena. Nah, jadi kalau misalnya TB kelenjar mungkin dahaknya negatif, TB mata mungkin dahaknya negatif, TB tulang mungkin dahaknya juga negatif. Tapi pada saat dilakukan pemeriksaan seperti MRI, ada karakteristik, oh ya ini mengarah dengan tempat yang biasanya kuman TB suka hidup. Gitu. Itu kalau berhubungan dengan sakit infeksi. Kalau paru-paru basah mungkin ya saya coba menganalisis, bisa saja itu berhubungan dengan TB tadi. Ada cairan di paru itu, kalau cairannya pernah dikeluarkan kemungkinan bergerak dengan ke arah diagnosis efusi pleura, sehingga kita keluarin cairannya. Setelah itu dilakukan pengobatan. Pengobatan apa yang masuk pengobatan TB? Pengobatan TB itu seperti apa yang dikatakan obat merah. Yang harus minum nggak boleh putus, minimal 6 bulan. Karena kalau misalnya putus minum obat lainnya, ulang lagi dari pertama, itu faktor resiko satu. Kalau faktor resiko lainnya, kalau misalnya putus takutnya, seperti kita kalau minum antibiotika tidak ambil tuntas, obatnya jadi kebal. Obatnya jadi kebal, jadi TB yang namanya TB resisten obat. Nah, kalau udah TB resisten obat, beda lagi pengobatannya, udah bukan obat merah lagi. Obatnya tambah banyak dan bisa sampai disuntik beberapa bulan, bisa sampai 22 bulan. Karena apa? Karena kalau sampai tuntas, kuman TB-nya mati, bisa sembuh. Pasien yang sebelumnya masih ada keluhan batuk-batuk, tidak berobat karena takut mungkin dibilang TB, akhirnya pasiennya milih tidak mau dibilang TB, urung mengobati dirinya, padahal bisa sembuh kalau berobat. Bahkan case-case TB menuju ke kematian banyak.